Senina ras turang, mari sibenaken penutupen pekan doanta i bas tahun enda, sipesikap ukurta kerina i bas kita ngikuti kebaktian enda. Sibenaken. I bas gelar Dibata Bapa inganta nehken pertoton, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi kelang-kelangndu nehken pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kam guna nehken pertoton. Malem atendu, erkiteken seh wari enda, Dibata tetap ncidahken lias ras perkuah ateNa, ras si tetap megiken pertoton kalak si erkiniteken. Amin. Meriahlah atendu i bas kam erpengarapen. Megenggenglah kam i bas kiniseranndu, janah ertotolah kam man Dibata la erngadi-ngadi. Mari sipuji Tuhan ras kita rende, Kitab Ende-endenta nomor 270. Ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ngerajai geluh kami, si enggo ndengkehken pertoton kami. Ngataken bujur kami ku bas adep-adepenNdu, Tuhan, i bas kesempaten-kesempaten si iberekenNdu man kami, khususna kesempaten si enggo iberekenNdu 10 wari kami ertoto i tengah-tengah jabu-jabu kami. Tuhu-tuhu Bapa, malem ate kami i bas persekutuan si enggo iberekenNdu man kami. I bas penutupen pekan doa enda, enggo sikap kami kerina anak-anakNdu guna ndengkehken kataNdu. Ngerana Kam, Bapa, arah kemahenNdu, petangkas sura-suraNdu, kataNdu man kami, gelah tuhu-tuhu reh bagesna penandai kami kerna Kam. I bas Yesus Kristus kami ertoto dingen mindo penampat. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas berngi enda ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 10 ayat 1 seh 4. Perbahanen Rasul-Rasul 10 ayat 1 seh 4, bagenda katana. I Kaisarea lit sekalak dilaki gelarna Kornelius. Ia sekalak komandan i bas pasuken tentera Romawi si igelari pasuken Itali. Ia kalak si tutus i bas agama. Ia ras isi jabuna nembah man Dibata. Isampatina kalak Jahudi si musil, janah la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Sekali jadi, kira-kira jam 3 karaben, ialokenna sada pengenehen. I bas pengenehenna e, idahna alu tangkas sekalak malekat Dibata bengket ku bas rumahna. Nina malekat e man bana, "O Kornelius!" Itatap Kornelius malekat e alu dem kebiaren, janahna nina, "Kai, Tuan?" Erjabap malekat ndai, "Pertotonndu enggo ibegiken Dibata. Enggo idahNa kai si enggo ibahanndu nandangi kalak si musil, janah enggo ingetNa pe kam." Cibarenda me Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta i bas berngi enda, temanta ertoto la erngadi-ngadi. Perpulungen ni Tuhan, adi isuruh kita memilih sekalak rohaniawan berjiwa sekuler ntah pe medoni, ras sekalak nari ia kalak awam, labo rohaniawan, tapi berjiwa rohaniawan. Tentuna harapenta e me si ideal, sekalak rohaniawan harus berjiwa rohaniawan. Tapi uga nge adina sekalak rohaniawan tapi berjiwa duniawi ntah pe sekuler? Lebih baiklah ninta sekalak si awam ia labo rohaniawan, tapi ia berjiwa rohaniawan. Enda me si idah i bas Kornelius. Ise kin Kornelius? Kornelius enda e me sekalak si labo kalak Jahudi. Adina si idah ndai i bas ogenta ndai, ia sekalak komandan i bas pasuken tentera Romawi. Tentera Romawi e berarti ia labo kalak Jahudi. Ia erdahin i bas Kaisarea. Kornelius labo ia kalak Jahudi, ia pendahinna pe selaku tentera. Tapi i bas kegeluhenna, justru ia lebih saleh daripada orang Jahudi sendiri. Kalak Jahudi si mengaku makana identitasna e me anak Dibata, bangsa pilihen Dibata, si secara rohani mengaku ganjangen level rohanina asangken kalak si deban. Tapi kinatana i bas pengkebet kegeluhen, Kornelius sekalak si sangat saleh, bahkan melebihi kalak Jahudi sendiri. Kornelius sekalak perwira si itempatken ia i daerah Kaisarea, membawahi 100 kalak tentera. Kornelius igelari i jenda e me kalak si tutus i bas agama. Adina i bas terjemahen bahasa Indonesia, Kornelius adalah orang yang takut akan Allah. Ertina, sebuten maka Kornelius enda kalak si tutus i bas agama ntahna pe orang yang takut akan Allah, ia labo kalak Jahudi. Tetapi Kornelius tuhu-tuhu tutus i bas ndalanken agama, rikutken agama kalak Jahudi. Tupung e melala nge bangsa-bangsa non-Jahudi, enggo bosan ia menyembah berhala-berhala. Enggo ia muak ngidah moralitas masyarakat. E makana tertarik ia nandangi kegeluhen kalak Jahudi. Lit nge piga-piga i bas jamanna, ia labo isunatken, labo ia nggeluh i bas Taurat ntah pe undang-undang Tuhan, tapi ersembah ia man Dibata Jahwe, janah reh ia ku bas rumah pertoton untuk ersembah man Dibata. E me si idah Kornelius i bas ogenta enda ndai, ia tuhu-tuhu kalak si ersembah man Dibata, mehamat man Dibata, ras nggeluh rikutken orat nggeluh ntah pe etika kegeluhen kalak Jahudi. Enda me si idah, makana ikataken ndai ia, ia tutus i bas agama. Bage pe, la hanya Kornelius secara pribadi, ras isi jabuna pe, tutus ersembah man Dibata. Jadi, banci siidah kepemimpinen Kornelius enda labo hanya i bas dunia militer tupung e, tetapi ia pe berwibawa, erdaulat i bas tengah-tengah jabuna, seh makana pengaruh rohanina ndai ngasup mempengaruhi seisi jabuna. Jadi enda me siidah, tole pe Kornelius enda kalak si melumbar. Buah kinitekenna erbahanca ia melumbar mere, e maka melala kal isampatina kalak Jahudi si lit i bas kiniseran ntahna pe musil. Jadi, teridah tuhu-tuhu integritas ketutusenna man Dibata ersembah ras perbahanenna i bas tengah-tengah kegeluhen setep-tep wari Kornelius kalak si melumbar. Tole pe Kornelius enda sekalak pendoa. Jadi adina siidah ndai i bas ogenta enda, makana ia tuhu-tuhu tutus ertoto, la erngadi-ngadi ia ertoto ku Dibata. Kornelius e me sekalak pendoa. Aminna pe labo itandaina kal alu jelas Dibata si isembah kalak Jahudi, tetapi i bas ia ertoto, ersembah man Dibata, teridah ketutusenna i bas ia ertoto man Dibata. E makana alu tutus terbiasa kal Kornelius enda ndai ertoto ia la erngadi-ngadi man Tuhan. E maka cukup menarik siidah, i bas sada kali paksa tupung ia ertoto, ia mengalami pengenehen i ja iidahna malekat ngerana man bana. Nina malekat e man bana, "Enggo ibegiken Dibata pertotonndu. Enggo iidahna perbahanenndu si mehuli, i bas kam nampati kalak si musil i tengah-tengah kalak Jahudi." Enda me ikataken malekat ndai nandangi Kornelius. Malekat sebagai suruh-suruhen Dibata, ngataken pedah i bas Dibata nari, maka Kornelius e me kalak si tutus ersembah, bage pe kalak si tuhu-tuhu erkeleng ate nandangi kalak si deban. Janah arah pertemuanna ras malekat ndai me perpulungen ni Tuhan, em si jadi pintu gerbang pekabaren Injil ku tengah-tengah kalak si labo kalak Jahudi. Pertemuan Kornelius ras malekat ndai, i bas ia tutus ertoto, inilah menjadi pintu gerbang penginjilan kepada orang-orang non-Jahudi. Jadi, ia ngidah, i bas pengidahna enda ndai, makana harus ijemput Petrus guna nehken Berita Si Meriah. Jadi, mulai pasal 10 enda, i bas kiprah rasul-rasul icidahken uga Berita Si Meriah e pe mbar man kalak si labo Jahudi. Jadi, arah bahan ogenta enda ndai perpulungen ni Tuhan, tuhu-tuhu siidah uga ketutusen Kornelius ertoto, ertoto ia la erngadi-ngadi, janah ketutusenna e teridah i bas praktek kegeluhen, nggit ia nampati kalak-kalak si mesera si musil, janah enda tuhu-tuhu ngena ate Dibata nandangi ia. Arah renungenta enda banci siidah bage me Dibata erdahin nandangi kalak si tutus. E maka temanta pe sekali enda ndai idilo, ertoto la erngadi-ngadi, tutus ertoto. Engkai makana kita isuruh tutus ertoto? Perpulungen ni Tuhan, adina siidah manusia memang ijadiken Dibata rikut tempasna, ijadiken Dibata, iberekenNa akal budi man manusia e. Manusia e me makhluk si meganjangna i bas kerina tinepa-tinepa Dibata si debanna. Manusia e ngasup erbahan kai pe. Manusia e ngasup erbahan hal-hal si luar biasa i bas tengah-tengah kegeluhenna. Tapi di balik kehebaten-kehebaten si lit i bas manusia, pada dasarnya manusia itu lemah. Kita enda kerina rapuh, rentan. Labo kita ergegeh. Aminna pe kita tinepa Dibata si meganjangna, tapi di balik itu kita memiliki banyak kelemahan. Sebagai contoh perpulungen ni Tuhan, walau pe manusia ngasup erbahan bangunan-bangunan pencakar langit, manusia ngasup menembus lautan, erbahan bangunan di bawah lautan. Manusia ngasup berpikir tentang teknologi yang canggih yang bisa menghubungkan jarak yang jauh menjadi dekat. Tapi di balik kehebatan manusia e, kita terbatas di dalam menentukan waktu. Kita terbatas i bas kesempaten-kesempaten kegeluhen enda. Aminna pe melala kehebaten-kehebaten, kesuksesen i bas manusia, tetapi kita tidak bisa menentukan apa yang bakal terjadi hari esok. Kita la sieteh kai si bakalen terjadi. Apakah kita menjadi orang gagal atau orang sukses, atau sebaliknya orang sukses menjadi gagal? Kita tidak tahu. Bas paksa enda kita megegeh, besok kita tidak tahu. Erdandanken si e perpulungen ni Tuhan, di balik kerentanen manusia enda, kita membutuhkan pertolongan daripada Tuhan. I bas manusia, labo sieteh kai si bakalen terjadi i bas geluhta. Manusia banci memprediksi kapan gunung meletus. Manusia banci memprediksi wari udan ntah lang. Manusia banci memprediksi akan terjadi tsunami atau tidak. Tetapi kita tidak tahu apa yang bakalan terjadi atas hidup kita. Manusia la ergegeh guna memahami banyak hal, guna menangani wabah. Sebagai contoh, pandemi COVID-19 enda, kuakap labo pernah lit i bas perbendaharaan pemikiran manusia, maka tahun 2019 mulai terjadi COVID i bas tengah-tengah doni enda. Kita tidak tahu sebelumnya enda bakalen terjadi. Enda encidahken maka sehebat-hebatna manusia memprediksi, selalu ada sisi lemah, sisi rapuh, rentan i bas manusia e. E maka i bas invokasio ndai ikataken, maka tetaplah kita ernalem man Tuhan. La erngadi-ngadi kita ertoto man Dibata. Sebab memang kita enda manusia yang rentan, rapuh. Kita membutuhkan pertolongen i bas Dibata nari. E maka, mari, senina ras turang, enggo kita 9 wari ngikuti pekan doa enda, mulai dari pra pekan doa seh i bas pekan doa. 9 wari kita setia i bas ertoto. Janah enggo melala tambah pengangkanta, uga kin arusna kita ertoto man Dibata. Uga kita tutus ertoto, ertoto la ersongsong, ertoto labo erkiteken lit agenda-agenda yang ingin kita capai, seh makana sipindo penampat i bas Tuhan nari. Ertoto labo hanya i bas situasi kita si emergensi, situasi yang sulit yang kita hadapi, tapi mari kita jadikan doa itu adalah nafas kehidupan orang percaya. E maka tetap kita ertoto. Adina kita engkelang-engkelangi ertoto, berarti kita engkelang-engkelangi erkesah. Adina kita engkelang-engkelangi erkesah, e berarti labo kita nggeluh. Jadi perpulungen ni Tuhan, erlajar kita. Melala karunia-karunia rohani akan kita temui. Bahkan rancangan-rancangan Tuhan yang luar biasa akan menghampiri kita lewat kesetiaan kita berdoa bagi kai si ialami Kornelius, bukan orang Jahudi, bukan rohaniawan, tetapi Tuhan pakai menjadi pintu gerbang terbukanya kabar Injil untuk orang-orang non-Jahudi. Sangat luar biasa karya Tuhan i bas tengah-tengah Kornelius. Bagi kai si ikataken malekat ndai, enggo ibegi Dibata pertotonndu, janah enggo iidah Dibata perbahanenndu si mehuli. Kita rindu perkataan enda seh man banta i bas Dibata nari, i bas kenyataan-kenyataan kegeluhenta, bahwa Tuhan berkarya atas hidup kita. E maka perpulungen ni Tuhan, i bas penutup pekan doanta berngi enda, tutuslah kita ertoto, ertotolah la erngadi-ngadi, berseru kepada Tuhan di dalam setiap doa-doa kita, doa yang setiap saat kita sampaikan kepada Allah. Allah menjadikan kita lit sisi-sisi rapuh kita, gelahna kita banci tetap bergantung kepada Tuhan. Bagenda me kata Dibata si jadi renungen man banta i bas berngi enda. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu Bapa, i bas katandu si enggo idengkehken kami. Katandu si enggo ngajari kami, gelah la erngadi-ngadi kami ertoto. Bapa, suanken katandu e man kami kerina, gelah ngasup kami ndalankenca i bas geluh kami. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Mari siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen enda, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlunndu. I bas kita ngendesken persembahen, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 354. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kal si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kinas-kinasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolanNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Mari ras kita ertoto. Persembahen pengataken bujur kami iendesken kami man baNdu, Tuhan, tanda kehamaten kami nandangi Kam, si enggo mereken erbage-bage pemere Pemere keselamaten, rejeki, kesehaten, ras kerinana rehna i bas Tuhan nari. Alokenndu persembahen kami, o Bapa, persembahen kami enda, Kam si masu-masusa i bas gerejaNdu makekenca. Bage pe ertoto kami, gelah kami kerina ngawan perpulungen, banci ncidahken orat nggeluh kami selaku kalak si erkiniteken, e me la erngadi-ngadi ertoto, dingen nggit kami nampati kalak si deban. Sampati kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu ertoto enda jadi orat nggeluh kami, ertoto enda jadi nafas rohani kami. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna kerina perpulungenNdu i bas belang-belang doni enda, perpulungenNdu GBKP, perpulungenNdu Runggun Pasar Pitu enda. Tuhan, sampati kami kerina perpulungenNdu, gelah kami nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan. I bas kerina perbeben-perbeben kami, tetap kami erpengarapen man Tuhan, dingen la kami erngadi-ngadi ertoto man Tuhan. Bage pe Bapa, i bas penutupen pekan doa enda, ilakoken lakon persadan si badia. Sebagian kami ngikuti lakon persadan si badia secara offline, hadir kami i gereja, ras sebagian ka kami ngikutisa secara virtual i rumah nari. Apai pe media si ipake, iimani kami maka lakon persadan si badia enda, e me peringeten kerna keselamaten pengorbanen si iberekenNdu man kami, janah kami idilo ngusih perbahanen Tuhan. Sampati kami, Tuhan, i bas kami nggeluh i teruh perkuah ateNdu. I bas Jesus Kristus kami ertoto. Mari sisempurnaken pertotonta enda ndai alu erbahan pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Aloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata, sumbul kemalemen ate, elah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Salom, sikataken bujur man Tuhan, enggo dung pekan doanta i bas tahun enda, ula lupa kita ngikuti lakon persadan si badia i bas wari si pepagi. Tuhan si masu-masu kita.